خيرپور مان سنڌيانا نيوز نيٽ ورڪ جي رپورٽر فهيم زيدي موجب ڊسٽرڪٽ ڪائونسل جي chairman, vice chairman, municipal committee Khairpur Gambat ۽ Pir Goth جي چيئرمين، وائيس چيئرمين جي حلف برداري تقريب district returning officer deputy commissioner doctor Sharjeel Noon Channa جي صدارت هيٺ سچل آڊيٽوريم هال ۾ ٿي گذري. ان موقعي تي district election commissioner Sikandar Ali Channar, S S P Khairpur Mir Rohal Khan Khoso سميت سمورن سرڪاري کاتن جا اعليٰ آفيسر، ڊسٽرڪٽ ڪائونسل جا آفيسر ۽ ٻين لاڳاپيل کاتن جا آفيسر موجود هئا. تقريب شروع ٿيڻ کان اڳ پاڪستان جو قومي ترانو پڙهيو ويو. تقريب ۾ district returning officer deputy commissioner doctor Sharjeel Noor Channa, district council جي chairman Nadir Shaukat Rajpar ۽ vice chairman Syed Fahad Ali Shah Jilani, municipal committee Khairpur جي chairman doctor Yar Muhammad Phulpoto, municipal committee Gambat جي chairman Abdul Latif Shaikh, vice chairman Syed Sajjad Haider Shah ۽ municipal committee Pir جو ڳوٺ جو chairman Abdul Ghaffar Memon ۽ vice chairman Sarfaraz Ahmed Bhand کي پنهنجي عهدي جو حلف کڻايو. حلف برداري تقريب ۾ سڀني چونڊيل چيئرمين ۽ وائيس چيئرمينن اسلامي جمهوريه پاڪستان جي آئين تي عمل درآمد سنڌ لوڪل گورنمينٽ ايڪٽ 2013 تحت عوام جي خدمت ڪرڻ لاء پنهنجي فرض سان سچو رهڻ جو وچن ورجايو.